Bore da, golygfa lyflu i ddechrau fideo nesa. Iawn, dwi am drio... O, na. Dwi am drio nofio i'r ynys na. Oce, dwi'n meddwl bod fi'n barod i fynd i gysgu wan. Ha. Oce, dyna ddim yn ffynnu. Iawn. Dwi'n gwybod be dwi'n neud. Bron yn cyrraedd. Beidi na. Coedan. Coed. Gobeithio na dim y tir, dwi'n na. Naci. Hwre! O ie! O, gret. Mae bron nos fan. Ydyn... Na, dim... Dyna. Paid a dweud na Creu Byd. Be yn y byd ydi hwnna? Iawn. Dig. Mynd mewn. Wow, slime. Help! Okay. Yn lladd i ta? Nes eisiau fi lladd chdi? Bwyd. Slime ball, ia.
A hefyd, oedd fideo dwytha fi, dwi'n meddwl bod fi rioed gwneud fideo mor hir, 36 munud. Dwi rioed gwneud fideo mor hir ein yna. O ia, beth dwi'n neud? Okay. So dwi am aros fel yma. Dwi'n rili'n poeni bod calonna a bwyd fi gyd i mynd. Wel, dwi ar hanner calon ola. Ac os dwi'n marw, dwi'n dod nôl o fyw, ond y peth ydy, yn bywyd go iawn, swn i ddim yn gallu dod nôl o fyw, achos os dwi'n marw, ond beth yw'r rhyfedd, os dwi'n disgyn ar rhywbeth tua 10 bloc, dwi'n colli calon. Ond really, os dwi'n disgyn o fi ar rhywbeth fel yna, go iawn, siwr sy'n dal fyw. Dal y nos. Helo, Lliad. Oh. Dwi rili ddim yn gwybod beth i wneud. Dwi'n sbwyd stickers i ôl fi. Gyda fi 15, Feel the Game, Keep Calm and Dig Deeper. Obviously Minecraft. Ag FIFA 15, Let's Talk. A llun Minecraft a llun arall Minecraft. Dwi'n rili eisiau newid skin fi rhywbryd. Oce, ydy'n fawr wan? Ond beth sydd ddim yn dda am hwn? Dim yn ola, di ddim yn ddydd am hir, a di ddim yn nos am hir. So mi'n licio fysa i'n ddydd am hir, ag yn y nos, mae yma'n mond y para tua 10 eiliad. Dwi'n gwybod beth sy'n really cool i fod yn Minecraft. Eclipse. Dyna be fysa'n cool go iawn. Oh my god, slime. A dwi ddim yn gwybod beth i wneud y slime ball. Oce, dwi efo syniad. Dwi am wneud byd newydd. Oce, play game, create, create, tid. Dwi am gael rhywbeth. Festive World. Festive World. Beth sy'n mynd ti yma? Crafting. Mae'n exciting. Boys bach. Okay.
licio'r festivals na. Oh! Ond dwi ddim really licio... Oh. Be di hwnna? Person? Helo? Gai just lladd chdi, please? Rwy'n dwi'n meddwl lladd chdi gynna. Actually, do'n i ddim. Oh. Sta. A dwi'n wedi cael dim byd yn ôl lladd o'n i, sydd ddim yn beth da. A mae'n lot... O, wan dwi'n gael o. Mae'n lot o bobl yna hefyd. So, rhedag. Cool, fountain. Ah. Help. So, dwi'n sôn dan. Ah. Wyth llyfr. Oce, be di hwn? Oh! Oh, gof. Dwi'n rili ogof. Be yn y byd yma? Fanna. Cool. Oce. Tit. A dwi'n cerdded o'n dim rhedeg. A nes i ddod fyny'n rili sydyn. O. Dwi'n gallu agor o? O. Dwi'n torri mewn. Torri mewn. Torri mewn. Sana Nadolig. O. Hit. Mae'n drws yna. Be di hwnna? Tid. O, ia. Oce. O. Sa unrhyw... Dwi angen mynd fyny fyma.
Presenta! Dwi angen 2 presenta. Di'n drwg gath y presenta yma. Diolch yn heiddi fo. Do Sean Conn ddim yn gwybod pwy oedd y dyn. Actually, dyn oedd o. Ia, dyn. Nath roi present i dyn oedd o mewn na plentyn oedd o. Anyway, dyn ddim yn wir. Dwi'n yn gwybod pam dwi'n deud o chwaith. Iawn. A mae'n nos, Lucas Boy ti'n na. Wan dwi'n poeni. Ella fydd na Creeper yn dod. Creeper! Creeper! Okay, cornet! Ella dim cornet ydi, ond, wi! Chos dwi efo cornet. Iawn. Music discs. Dwi wedi cael llwyth o bresenta. O, dim lawr fanna. No way. No way. No way, no way, no way, oh way, oh wow. No way. Way, oh wow, wow. O, soffa. Be di hwnna? Soffa. Be dwi'n angen e? O, dwi'n mas. Iawn. Ocean corn! Y coblin. Hit. Sorry, dwi'n mor... Dwi'n mor, sorry. Dwi'n trio greu hyn. O, sorry. O, nes i'n trio hynna. O. Pam nes i hynna? Pam? Rwy'n dweud, da chi'n reit ddrwg a da chi'n edrych yn rhyfedd. Ti fel gada coch, un peth. Faint mae'n cymryd i chi farw? Ie, chi. Mwy nag un. O, mae hyn mor boring wan. O. Help. Dwi angen rhedeg wan. A dyna ni gobeithio fyddi di mynd o ddiwrthio fo. Ta-ta!